Tum dei chu darkar 8760, 365 days sung a. Hang hisap chun chu, tuta inthokin dar 12 a hung ni chu darkar tam an ta naw. Chu chi chu hun ei nei ta na, ei insut dan, ei tiem dan ang chu ei hau ta naw khawp el a. Chu thu, chu chu hun hmasa tieng insuklang ni sien la. Ei Bible hai kha lo hang en ta, insuk tlang dingin Sam ziek, Inpakna Hlabu 90-na kha kong tiem ding a nih. Ei ditna lai lai kong tiem el ding a, sei taluo nawna ding. Chang 1 khan tiem ei ta. Lalpa, nang chu sun po po chena kan umna i ni hlak. Tlanghai insiem hmaa, lei hnuoi le khawvel inngir hma khawm khan, chatuona inthoka chatuon chenin nang chu Pathien i nih. Nang chu mihriem hi bohmangna in fetir hlak a, mihriem nauhai kir nawk ro i ti hlak. Nang ngai chun kum 1000 hi zani ta bo ang chau kha a na, zan veng khat sung ang chau bawk a nih. Chang 9-na han fe nawk ei tih. Kan dam sung ni po po hi lunginsenna a bo hlak. Kan dam sung kumhai hi tina mi angin kan suktawp hlak. Kan dam sung kumhai chu kum 70 a na, khatna leiin kum 80 khawm a ni thei. Nisienlakhawm a sawtna chu sin inrimna le lungngaina chau a nih. Po han tawk, hun tawk te ta Hebrai. Han tiem nawk ei ta Hebrai bung 8-na, bung 13-na chang 8-na chau kha. Isu Krista chu zani le vawisun le kumkhuo khawmin a pangngaiin a um rawp a tih. Chun Habakuk hang tiem nawk ei ta, bung 3-na chang 7 tieng fe ding. Theichang kung chu par naw sien khawm, grep hruihai chun a ra um naw bawk sien khawm, olive leia sin inrimna chu hung thlawnin, lohai chu bu insuo naw bawk si hai sien, beram ruol chu an ina inthokin satthlakin umin, bawng ina chun bawng ruol khawm um naw bawk hai sien khawm, Lalpa chun hlim ka ta, ka sandamna Pathien chun lawm ka tih. Lalpan a thu thak ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kun ṭhangpuina hang nei ei tih. Lalpa kan Pathien, vawisun ni kan kum tiem dan chun kum tawp ni tak el hai, kohranhai, lai hmuna i thu le hla inpawl tlang dinga hun hre tak el hai, mi ṭhuoi tlung leiin i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Amen. Vawisun hin Lalpa, naute a inthokin puitling chen kan reng el hin, hi lai hmun kan hung lut hin, chuongchun mi sukbuoi thei ri le thil dang dang laka nautehai khawma tlan kawlawk le ṭap le rihai, hienghai laka hai khawmin Lalpa, nu le pahaiin ṭha deua nangma thu kan inchuk tlang theina ding mi hluotu a ni leiin suol sinthaw pakhat ve niin ka hriet a. Chuleiin chun hienghai laka hung vawisun ni hin veng la. Amen. Hi hall hi Lalpa i kuoma kan hung hlan ta hin. Kan hung lut ta si chun, hall pangngai ni loa nangma hi hmun thienghlim a nih. Chuongchun in Mosie kuoma i pheikhawk hlip rawh a ti ang khan, kan lungril balna po po hlip la nangma kan lo dawng sawng theina ding chen, kan lungril inhawng taka nangma thu kan inchuk tlangna ding i Thlarau Thienghlim kan i mi umpui hi, mi umpui zing ding che le a tawp chena Lalpa, hi lai hmun, kan ṭin hnung chen hai khawma i le khawm inpakna kan nei ding chen hai khawm i Thlarau mi umpui ding. I thu hi nangman tia fe tlanga i thu hi puong ding che. Sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin ka hung ni che. Amen. Amen. Bible chang hei tiem el chun a kha, iengtin am ei hril ding khawm ka zuk inhriet thiem naw. Amiruokchu, ei thupui ding chu, ei zuk hriet dap thei ta. Danglam ngai lo Pathien ti a nih a. Pathien chu danglam ngai naw, ieng angin ni le thla hai bo sien la khawm, Pathien chu a pangngai zing a. Sam ziek ei zuk tiem ang hin, leilung le khawvel insiem hma khawma ei Pathien hi a lo um an ta ti hai ei zuk hmu thei a. Danglam ngai lo, vawisun ni chen Pathien a nih ti kha ei hmu thei a. Amiruokchu chuong lai ding chun mihriem ruok chu ei danglam hlak a nih. A san chu mihriem chu ei ngaituona hai ei lo dang hlak a. Tulai lem chu makeup ṭha deu deu a um ta. Zana i hmu hai kha zing an lo danglam a. Ei sam hai ei suksei, ei suktawi. Chu chu eini ei kohran khawm san. Bazar-a ka hmu le, ina ka hmu le, biekna ka hmu dan a inang a, mi pangngai bawk si, mi dang dang ka biek hlak a nih chu. Kha kha, tu i tar deu ni ta ti upa dan ni chuong deu. Kha khan ei mihriem, ei um dan, ei zie hai khawm, mihriem chun ei sukdanglam thei a nih. Maw. Ei nungchang ṭha deu khawm kha, suol deu, suol deu, suol deu khawm ṭha deu. Amiruokchu ei zuk hril nuom tak chu Pathien chu a danglam ngai naw, a pangngai zing a nih. Chun Sam ziek a mi kha hang en nawk a. Lalpa ta ding chun kum khat, einin kum ni 365, 365 day ei ti. Lalpa ngaia chun zan khat, zan ni ta bo ta ang chauha a mi ngai pek thei a na. Chuleiin chun, khawvela hin lo dam sawt inla, kum 70 hi guarantee mi pek a na Pathien, kum 80 chu chung tieng ei lo kai khawma khawm chu sin rim mei mei, lungngaina chau a nih a, a ti a. Kum liem ta reng reng hi mi tu el khawmin a ngai naw ei um nawk ka ring. Ei ngai seng ka ring, kei ka naupang lai, ka tleirawl lai, ka tlangval lai ka ngai, nangni khawm a ngai vawng in. Chun ei nu le pa hin an mi boral san kum dam a nih, ei ngai naw thei naw, a champhai hmang ei hmang lai. Chuleiin chun kum puiling lek tawk vawisun ni khawm 2023 ei hang thla ding a hi. Ngaituona sei deu ei nei seng ka ring a. A ṭhen ta dinga, it's a blessing maw. Malsawmna tam tak, sawrkar sin hmuna amanih, thil dang dang hriselna kum amanih khawm a ni thei. A ṭhen ta ding chun lusunna hun hai khawm a ni thei. A chan, tuoksuol, ei tuok chang hai khawm a ni thei. Ei rethei kum khawm a ni thei. Ei hrisel naw kum khawm a ni thei. An ang naw ding. A iengkhawm sien la kum ei ni a mi liempui ta ding reng reng a na. Ieng po khawm lo tuok inla, lo suol inla, lo ṭha inla khawm, kha ngai kha ko kir thei ta naw reng reng hi, darkar tam ei nei ta naw. Kumpui khan a mi liempui ta tho tho ding a, liem ding a ni, liem naw rawh ti inla khawm. I thil thaw ṭhat amanih, i thil thaw suol a ben khawm ni sien la, hu den mi nghak ta naw. A mi liempui ta tho tho ding a nih. Amiruokchu chu laia chance Pathienin a mi pek, thlarau ta dinga chawlna, hadamna, chatuon chena ei umna ding. Eini ringtu popo, ring nawtu, hre nawtu hai khawm ni sien la, hi khawvel hi ei khuolinzinna ram a nih a. Khuolinzin chun, traveller hai reng reng chun, khuolinzin chun an in an lawi nawk ngei ngei hlak a nih. Chuleiin chun eini chu khuolinzin le chambang chau ei nih a, ni khat ni chu ei in ei la lawi nawk le. Chutaka ei lawi pha chun vawisun nia, tukum sunga ka thaw popo chu Pathien hmaa ei la zawt ding a nih, mimal seng ei Bible en hmun. Chuleiin chun vawisun nia ka thaw ṭhat, ka thaw ṭhu chu Lalpa hmaa ei la ngir ding a nih. Chu huna chun Lalpa kuoma ei la hril ding a nih. Ieng am nang le keiin vawisun ni hin hril ding ei nei a ti chu ei ngaituo ding a ka hung dit ni sien la. Habakkuk-a ei zuk hmu ang hin Lalpa hi a danglam ngai naw. Tienlai Aigupta sala inthoka Israel hai ṭhuoi suoktu kha Pathien kha vawisun ni chen ei Pathien a la nih. A la danglam ngai naw. A ṭul chun mana pek Israel hai tui um nawna, tui um nawna, tui sun suok a pek. Chuleiin chun Habakkuk-a ei zuk hmu ang khan, bung 1 ei zuk tiem lang ta naw a. Chu bung 1 chang 13-a hin, Pathien laka hin Eini hai khawmin nuorna ding kei khawm ka nei hlak, in nei seng ka nih. Mi tam tak chun i lai inchuktuhai um a, iengtin am aw sum ka dawng ding, iengtin am sawrkar sin ei la hmu naw zing, ei hmu naw zing, ei hmu naw zing. Ei lungril a down a nih. Ei nauhai, ei nuhmeihai, amanih sin hmuhai sien la, ei ti ni maw inchuknahai khawm. An naw te exam-na thaw ṭha lang, pass lang ti kha a nih. Khawvela um ding chu ei beisei. Hrisel takin um inla ti khawm ei beisei. Amiruokchu Pathienin a ruot chu Pathien thu thu a nih a ti hi Habakuk hi ei ka tiem laka chu a ṭha ka ti bek bekna chu a patling a nih, Job ang tho a nih. Bung 1 chang 13-na khan Lalpa kuoma mi ri loin ama neka mi fel lem a lem zo lai khawmin ieng dinga i tosan ṭawk am a ti. Kha Habakuk khan an en vang vang a, mi felhai kha, mi ṭhalohai khan dit tawkin hang en la, zani lai khawm South Africa, mi 23 an thaw Christian ringtu ni lei ringawt khan an va that vawng ringawt a nih. Tlangval hrat deuhai chu an tlan ta. Chuong dam chu, mi ri lo ni nge mi felhai kha a va that a fat ding tiin a beidawng ve a nih Habakuk khawm. Ieng dinga chuonghai chu i tosan am a na? Hi a hnung tieng kha en nawk pei a, bung 2 chang 14 khan. Lalpa ruok chun amain ṭha a ti hun, Lalpa ruok chun amain ṭha hun, ṭha a ti hun pei thil a thaw tum chu a thaw ding thu le mi fel ruok chu ringna leiin hring a tih, a ti. Lalpa chun a thaw ding chu thaw a tih, chu chu ei va rel pek ding a ni nawh. Amiruokchu mi fel ruok chu hring a tih, a ti. Chutaka eini thlarau ram tak, ei palna rama ei hang ngaituo a, ei khawvel hi 2020 sung hin mi tam tak chu vawiin zan exam khawm ei um el thei. Sin exam man em a ni khawm ni sien la. Ana thiem naw deu deu sin an hmu ei ti hlak maw. A thiem deuhai lakin sin hmu thei lo em a ni ding. Taima em em a, sun le zan dawn lo khawpa lekha tiem khawma hlawtling lo an um a, tiem rak lo an hlawtlingna dam an nei. Khang deu khan Pathien hma bula ei nuor chang hai khawm a um el thei, a um chang a tam a ni chu. Ei mimal hang insut inla. Chutaka thlarau taka Lalpa mi pawlna chu Habakuk hin a chieng a ni chu. Lalpan a thaw ding a ti huna a thaw ding a nih. Eini tieng panga ei thaw ding thaw mei ta. Mi felhaiin, mi fel lohai, mi felhai an lem zo el a, Lalpan a tosan ṭawk ṭawk naw a nih. A tosan ṭawk ṭawk naw, a hun taka Lalpan thil a thaw a nih. Chu lai chun ieng angin khawvel hi suolna insipin mi leng, mi nat velin mi lem zo sien la khawm, ama ringtuhai chu hring an tih, boral naw ni hai, chatuona hringna an nei ding a nih. Chu Pathien chu danglam ngai lo ka nih, a ti dah a ni chu. Chuleiin chun eini ringtuhai khawm hi ei spiritual life, ei thlarau nuna le ei taksa nun khawm ni sien la, beidawng dera ei um chang hi a tam a tam a nih. Ei kohran ei hang ngirhmuna, ei hang en a, Muolhoi local church hai mi sang tel in mi khi ti maw. Eini line 40, 10 a inkhawm ti chu ei inlak el a nih. Khang khan a, ei lungril a down nasa a ni maw. Mi hrietna taka chun khuongpu ding ei dam ei hang zawng tak tak a, ei secretary hai khawm an sawl a ni chu, an ngaituona. Khang khan a fang vel a ni chu, a rinum zie chu. Amiruokchu Lalpain a hun tak a ti ang ei hang chang nawk pei hai ni, ropui ka hang ti a kei khawma. Eini lal ding a ni chun ka ta kei, ka lungril chun ka lo inbuotsai tho a. Iemani chen chu ka ṭhuoi thei ka ring a. Amiruokchu ei vuok ngai rak naw lei khan ei thiem naw tina chau a na. Khang kha thil fe dan a nih a. Chuleiin chun Habakuk hin ei zuk ti mang khan, theichang kunga thei ra naw sien la, grep hruia chun a ra um naw sien la, a thilthawna po po lo thlawn vawng sien la, a bawngin a bawng ruol um ta naw sien la khawm, iemani ti kha Lalpa chun hlim ka ta, ka sandamna Pathiena chun lawm ka tih. A poimaw tak chu sandamna, ei sandamna hi, ei sandamna Pathienin sandamna mi buotsai pek ei lo, thil dang iengkhawm lawmna ding ringtuhai ei nei naw. Ama malsawmna ei dong hai, hriselna ei dong hai, tam taka ei lawmna ni sien la, chatuon lawmna a tling naw nih. Hnuoi lawmna a nih chuonghai chu. Chatuon lawmna chu a sandamna pui kha. Chatuon lawmna, a mi sandamna kha. Chu chu ei lawm a kim ding chau a nih. Chuleiin chun kha Pathien danglam ngai lo Pathien ei nei a nih ti hi eini ringtuhaiin vawisun kumin a mi liempui el ding a. Sandamna la chieng lo, hre lo dam, amanih hria zawm nuom lo, lungril lan hawng nuom lo dam ei lo um chun darkar iemani zat chu chance Pathienin mi pek a nih vawisun. Lan hre suok nuom ei um chun darkar iemani time Pathienin hun a mi pek a, sawt ta naw khawp el. Chuleiin hi khawvel hi kum ei pal sung po po a Lalpa dit naw zawng a, eini mihriem khawma a ṭha naw ei ti ei lo thawhai po po a ngaidam innina ti, ngaidam innina chance a mi pek, ei lan ngaidam chun Lalpa hmaa ei lan lang pha le, chu pha chun a mi thiem, ei thiem thu ei hril thei ding a nih. Ei hril naw chun khang po po kha hunin mi liempui a ta, insiem ṭhatna hun kha a bo sawng pei ding a nih, a kum telin. Kum nawk dam ei ta, kum 2024 a chun thil thar, lungril thar, ngaituona thar hung nei nawk ei ta, 2023 kha chu ti ngei ta. A liem nawk el ding a nih. Inhre suok nuom ta reng reng naw mei, a liempui el ding a nih. Annawleh lo chu ni naw reng sien la khawm, ei hringnun hi, ei hringna hi sum sawt naw te a hung lang a, bo nawk ang el a nih, ei Bible a ti ang. Minute 1, second 1 kara mi tam tak lem pulpit-a an thuhril laia thi khawm eini lai an tam a nih. Kei khawm ka ngirhmun, ka ṭawng thu ka hril lai chun ka thi el thei, nangni khawm in thu laia chance ei nei naw. Chuleiin chun ei chatuon Pathien sandamna, a mi sandamna hi einia, Pathien eini kar laichinna a um naw chun chance ei nei hi kum kha po po lo liem ta sien la khawm, chance Pathien mi pek darkar tam lo hin insiem ṭhatna hun a lo um a ni chu. A literal takin piengtharna hun. Maw, mi lang lan chu hun la piengthar nawhai ta ning vawisun hin kum hlui a tawp el ding a hin zuk piengthar la chu, piengthar nawhai ta ding ei hlawkpui hle ding a na. Chun piengthar tahai khawma thlarau tieng panga nun dan hlui po po peia nun dan thara darkar tam zo, iemani zo chun ei hang chuongkai nawk el ding a. Step danga ei hang lut nawk ding ning a ta. Chuleiin chun ei hlawkpui bek bek ding ka hang ring a nih. Tukum kum 2023 hang en inla, Covid hun lai lem kha chu zuk hril ta naw mei nia. Lai Guwahati hmunpuia ei um a, eini mi tlawmte India rama khawvel pumpuia ti lei um inla khawm, India hmarsak tieng chu damdawi in ṭha tak gateway pakhat ve ni lei lai. Ni tinin ei tlawm nak lai ni mi khawm hi khawtlangin mithi vui ding hi ei nei zing hlak a nih. Inthla liem lai inthawka inthla liem. A ṭhen hi lai hmuna vui. Khang khan Pathien remruot hi ei hriet thei naw. Chuong lai chun iengtik am ei ṭhang ve ding maw? Iengtik am ka hun hung tlung tang a ta. Chuleiin chun inbuotsai a hun tak meu niin ka hriet a. Kum hluiin a mi liempui el ding a ni tak le. Chuleiin chun ei khawvel pal 2023 kha hre tum ta naw mei nia, maksan tum ei ta. Ei hlawtling nawnahai po po khawm kha ei hma kum 2024 inlanga khin hun thar, ni thara Lalpan mi thuoi kai ding a nih. Eini tieng panga insiem thar naw ei ta. Ei hmu nawhai po po hmu kir ding le dong nawk dingin ei hang tum tum ding a nih. Kum 2024 New Year ei lo hmuokna dingin, ei hmuokna dingin ei liem, a mi liempui 2023 ei thla thiem a ṭul, ei thla fuk naw chun 24 hi ei lawm thiem naw ding. A lei khan inthla thiem hi a poimaw ning a ta. Inthla thiem tak inthla ngai ta, kum thara chun hun thara, ni thara ei leng ta ding a ni lei. Danglam taka eini kohranhai khawma Lalpan hun ṭha a mi pek a ni chun ei ti ni. A mi pek a ni chun chuong hunhai khawm chu hmang inngai a ta. Leiin vawisun ni hun ropui tak el Pathienin a mi ṭhuoina hi ei lungril, ei ṭawngṭainahai khawma lawmthu ei hril tak tak ringa. Lawmthu hril hi ei bat ṭi tam tak ei nei ti chu ei hang hril ni sien la. Ei hun chu suktawp ti ang tu ve lei ta. Ei hril sei rak ding khawma program ei la nei tho a. Chun hi ei inkhawmpuina hin Tualbat Hmar in refreshment an tum ding a. Chun zan midnight service-a hin anni bawk khan heavy deuin refreshment an thaw ding a, ei zan kum hlui inthla le kum thar ei lawmna hin anni bawk an mi thaw pek ding a nih. Anni an thaw ding san kha chu ka ring dan chu an hril naw chu an motor thar kha inkhawm ta bikin han lawmna thaw ding refreshment ta a dang dang um lei khan kha kha an la sunzawm man ding chu ka hriet naw, ka zuk bel sa mei mei. An ni el thei a, an ni naw el thei a. An ni lak an um naw a, ka ring thu a ka zuk hril kha an fuk ka ring tho ni. Ei hril pawp pawp el a nih. Ei hril suol a lo um khawma, Pathienin mi ngaidam sien la. Ei ngaidam ni sien la. Hienga in